Di hamua kamang idang nang songoni nampaw sobulung nuaing tajaloma hatani di bata nagabe barita nauli dihita di bagasan minggu sadarion ima sian pesalmen biddu 107 ayat 27 rodi ayat 32 songonoma hatana. Aka natuat marparau tu laut, aka namarboniaga tuaka laut bolon, di dana sidama aka jadi-jadian ni Jahoba, dohot halongan aka nabinainna di bagasan lung. Dungi makuling maibana, jadi hehe mahaba-haba, gabe lam tibuma aka galubang nai. Tokin naik nasida tu langit, tokin tuat nasida tua kalum, malalama roha nasida di bahen hinamago. Morordo aka nasida jala lalo-lalo songon permabu, jala tarbudut dosude habisukon nasida. Dungi jujuma nasida tu Jahoba dihagukutan nasidai, jadi diparuar ibana nasida sian hasosakan nasidai. Dipasoho mahabahabai gabi merdemak. Soma dohot aka galubang nasidai. Jadi marlas nirohama nasida ala naung so akai. Dongi ditogihon ibana ma nasida tu muara lomoni roha nasida. Ikon pujion nasida ma Jahoba jala ala asini rohana. Dohot halongangan akan nabinain na itu colma manusia. Jala patibulon nasida ibana di bagasan duhutan ibang soi. Jala pujion nasida ibana di luhutan ni akka situa ido ianggo sahatna. Di hamua kadongan nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ra sudedo hita mangokuhon tunggok parkilodo ngolu nabji portibion. Dangadong nanggosada solma naso mangadopi parukidon si taonon namasa di ngulu. Si pata dan tahun nabe ujung na adong maede namado partangisan dohabe anggo diasi yang anon arsak as tangis be say manosak do tokto. Ima alani pojok ni ruh. Alani dawa kadongan adong manang tiga na taida siang tupukon taringot tu par kilo di solma na parsolo di dokma halak na lilu na dihalongo na di dalan na lungun dang di boto dalan ujung na mawas male dungi tarhatos ma hosana. Jadi tardok doi sada par kilo lilu ibana di sidalangan na dang di boto depan dia si todongan na ujung na doza mawas male tarhatos ma hosana. Na paduahon halak na tarate di hurungan na pinarahatoban songon Israel uju di perhatoban na misir nasida. Halak na tarhuru. Artina dangadong hanguluan. Dang boyadong di daibana ana masa. Tardok may halak na marukil. Na patuluhon aka halak na marsahit ala ni hauton na. Parukilo do
molo masa parsahiton, apalagi parsahiton narenge. Parukilo deh. Na paupaton ima na masa di turbuk taon halak na marparau dilau. Digobar hodongoluni kita akan aporsea tarsongon halak na marparau di laut. Somaldo halak na marparau di laut na bidang. Apalagi tukat di hitaon nanti. Adong may na marboniaga, mardagang, adong may na mardekke, do na kanasi. Sa jago-jago ni Jolma marlange di laut na bidang, anggorodo galubang alogo, dang tarbaisa, mga dobi, mga loy. Alani dia mua kadongan, molo ado padohan ni akan asomal, madop, laut adalah sahabat kami. Bukan berarti ketika gelombang, ketika angin, dia dapat menghadapinya. Manang BHP jago nihal. Manang BHP gogo na, morana, sangat na, anggo rodo paru kiloni. Marai, Victor Galido kita. Ido bayna dia mua kadongan, olo sipatado songon nadilo istir nakit. Akasisian ni Tuhan Yesus holan ro logo haba-haba galubang na balga pitor panik no nasida tahuta mabia didungodio do Tuhan Yesus guru nami dang dia kupihoyi tanalau mago dang dibotoho masalan waing namasa nang pesibata dilabung nasida do Tuhan Yesus. Rapon nasida do Tuhan Yesus. Boy doro habiari menguasai hati manusia. Terkadang kita di dalam hidup ini menganggap bahasanya badai ombak terlampau besar bagi kita dibandingkan dia atau Yesus yang senantiasa bahkan setiap saat kita panggil namanya kita merasa takut. Dia mau kadongan sapor siau. Jodoh perdalanan ninguluta di potibion di pasobuk songon galubang di laut. Nagok parukilon naganas na mematikan naso tarpasiding Jolma. Ala memang ido jabar ningulu di Jolma di Portibion. Susah. Sotung didok rohatta anggo nunga mamor hita di Portibion rapot Tuhan Yesus jangan dong masalah salah deh. Justru ketika kita bersama dia masalah silih berganti. Masalah membebani kehidupan kita. Atau bohado. Donota do daw manguluta siyan di bata siyan Tuhan Yesus. Tahu. Siapapun orangnya, apapun agamanya, bagaimanapun kekuatannya, dia
senantiasa menghadapi cobaan dalam hidup. Holani mau lihat di Tuhan. Bersama Yesus ada jalan keluar. Bersama Dia ada solusi yang terbaik bagi orang yang percaya. Ido nuaing nadi halumon rohatta di hamua kadongan. Ido jaberta. Dan adong nanggosada colma pe nama lua sian galubang di parukiloni. Manang bohape guguna jagona di ngulon. Alani ketika kita tidak bisa mengendalikan badai kehidupan, gudang do nuaing halak napitor madeli, napitor di paluas dirina di bodut galubangi, gabe mau, gabe stres, gabe hinamago ibana, atong songo dia dohita mengadupi nama saya. Bagaimana kita menghadapi persoalan kehidupan ini? Itulah yang mau dikatakan firman Tuhan. Jamu kadongan diurupi turbukod dohita. Marhite ayat 20a didok dungi jojo manasida Jehovah diha gugutan nasidai. Dungi jojo manasida diha gugutan nasidai. Jalan keluar adalah berseru kepada Tuhan, meminta pertolongan, meminta kekuatan supaya Dia menyelamatkan kita. Somona didok ni Psalmen 50 ayat 15. Joma au jupa di area gotan asa hupaluaho asa dipuji ho ahu. Joma au. Berserulah kepada Tuhan, Dia akan meluputkanmu dari segala permasalahanmu, dari gelombang parkilon natadopi. Holani ulu dehita mansu ibana manang dohonot tado opu atsinei inom amom berma anak komong borumon tusi dohita mandok alai dia mua kadongan sadarion di ayat 20-an tujahubama kita cucu asa di padua hita hamu kadongan na jojo do halak Israel na tagan di parahatoba dan Mesir gabe di Jonas hida Jahoba gabe di Jahoba ma di 2 Musa onom ayat 5 jalanunga hutangihon angguk-angguk ni halak Israel akan pirasatoban ni halak Mesir jala marningut au di padang. Aku mendengar jeritan umatku. Aku mendengar seruan orang yang percaya. Gabi didok manakin gabi marningot ahu di padangku. Dia mau kadongan dangna hurang tinggil si parion ni di bata. Allah tidak menutup telinganya terhadap suara orang yang memanggil namanya. Dia sensitif. Dia selalu mendengar jeritan umatnya. Alani
Jojo mahita tujahuba sian nasaruhatta sian hapol siau na togu pabua na sanggup do dibata mengurupi hita zala padua kita. Hanya imanlah yang mengatakan bahwa Allahku sanggup menolong aku. Tanpa iman, kita tidak boleh berkata-kata demikian. Alani, naing ma jojotai di bagasan hapor siau na toku. Nama parahatutuon na mergogo do debata mangurupi hita. Unang songon namasa dipistilkanakin. Atik naong nasida rado Jesus say mabiar no nasida marnida galumbangi say dietong do umbaga masalah nasidai siang pagurupiang ni di mata say dietong do umbaga galumbangi siang Tuhan Yesus nadong di lambung nasida ape dukehe Jesus ya namudomi di dogma sipho menak demak do alugui nang galubangi guru ribana do sudena masai dia buat kadongan. Kalau dia berkehendak kepada kita tentu dia berbuat sesuai dengan kehendaknya. Dia mampu menundukkan kuasa-kuasa kegelapan, kuasa-kuasa dunia ini, dan kuasa yang ada di dalam kehidupan kita. Tidak mumah. Holan sakababa hatamandok sikmah. Diamlah. Maka gelombang dan badai itu diam. Karena Yesus mempunyai kekuatan yang luar biasa. Karena segala kuasa itu ada di bawahnya. Alani. Molo songrido. Nunga itabegi. Songon dia pambahinan Yesus. Dagamo dobe hita. Mabiar rampon ibana. Tagamo dope hita dang maju gorna nabadei